Alhamdulillah, mesin pertama dari 12 unit pesanan Bapak Paradedi, pengiriman ke Jakarta, telah selesai diproduksi dan siap untuk uji coba. Mesin kaca giling serbaguna tipe 60 roda 4 kecil, dirancang untuk kebutuhan usaha skala besar maupun industri. Kegunaan mesin ini sangat luas, pencacah segala jenis pakan ternak, rumput, legum, dan pelepas sawit, penggiling pupuk organik, kohe, serta sabut kelapa dan batok kelapa, pengolah limbah pasar seperti buah dan sayur, pencacah jagung, sekam, janggel, kain, busa, hingga karung. Bahkan mampu menghaluskan pakan maggot, mencacah kopra, serta mengolah limbah triplek dan venir. Sumber berkah teknik, solusi mesin Anda.